For today's video, may naghatag ha akon hin sugad kadako nga hopya. Oh, grabe ano, kadako. Thank you. Nag-English ako. Thank you to you nga naghatag hini ha akon. Charos. Actually, diri hiya makakaintindi kay iba it iya language. But anyway, I would like to say thank you so much for this pasalubong. Ito po, amo po ini kadako it ira hopya ngadi. Grabe, kadadako. Natilawan ko na hiya. Actually, marasa hiya. May-ada ako pinalit han amon pag-field trip. Diri sugad karasa. Pero this one is very marasa. Adi po it iya box. Amo po ini it iya box. Dinhi niya palita. Ah, Chinese. Hopya, hopya. As in, na-amaze ako kadako it ira hopya ngadi, promise. Di ba? So, kinagatan na hiya, kay kinaon na ngani ako. May-ada niya egg ha sakob, bunay, tapos diin hiya as in, matam-is, marasa. Kaiba it iya rasa. Siguro mga pagbabalik-balikon ko hiya, kay di ko hiya mauubos hin usa la ka kaon. So, amo la, ipaparayaw ko la hiya kay dako. Thank you. Bye-bye. Ini ha akon kay before, han amon pag-field trip, pagbalik ko, ginpalitan ko hiya, tapos may-ada ko hiya pasalubong, kay waray hiya umupod han amon field trip. Amo liwat ada nga ginpalitan, tutulo gihap ini ka piraso na iya ginhatag, kay tutulo gihap ka piraso na akon hatag ha iya. Ini, adi, niyan may-ada pa usa, nakalimot ako. Ay, adi. One, two. Ano pa usa? Aw, adi. Bawi, bawi ada ini siguro an akon pasalubong ha iya han pag-field trip. So, thank you, teacher. Teacher Poy, thank you, char.